Let's go, let's fetz. Und weiter geht's. Am Strand unweit des Friedhofs fand man die Leiche eines ertrunkenen Matrosen. Auf der Insel erzählt man sich Schauergeschichten über Sirenen, aber das ist nur Aberglaube, oder? Das ist unser nächster Fall. Ja, hier, ne? Das sind auch diese Polizeidinger. Okay. Ja, dann gehen wir da mal hin. Kiss mark. It's the work of a siren, I'm telling you. Here to gawk at the bloater? Not at all, officer. Perhaps I can help. Help with what exactly? Solving an accident? Fellow drank himself to death, literally. Case closed. It's not the first case, neither. A few days ago, another drunken sailor drowned himself in a fountain. I would like to take a look around. Go ahead. Just don't disturb the evidence, all right? I still have to write my report. What can you tell me about the other sailor? Nothing to tell. Some rich chap complained about a dead body in a fountain. Wasn't me who inspected the scene, though. Should have gone easy on the bottle, if you ask me. They get to shore, they start drinking like fish. Too bad booze doesn't make them grow gills, eh? There's talk on the streets that a siren could be responsible for the drownings. A siren? You mean the bird woman kind? Why, of course, we've got sirens aplenty round here. Harpies, too. Oh, please. Hätte sein können, ey. Der Polizeibeamte glaubt, dass es ein Unfall war, aber ich halte seine Theorie für ziemlich fadenscheinig. Die Polizei erhielt eine Beschwerde mit der Aufforderung, die Leiche zu entfernen. Okay. His whole body is tense, stiffened by rigor mortis. Aha, was ist das? A kiss on the forehead is quite intimate, but the vulgar lip rouge suggests a different type of intimacy. Interesting. What's happened? What is it? The face is frozen in a contorted smile. His fingers are clenched as if he's clutching to life even now. Worn, soaked boots, size 8. Something smells fishy here, and it's not brine. It's a good thing the tide hasn't washed away the tracks. I should inspect them more closely. It's a good thing the tide hasn't washed away the tracks. I should inspect them more closely. Siren song. The rumours weren't so absurd after all. There's still some left, just enough for a tipple. Mysteriöser Kussabdruck. Jemand hinterließ auf der Stirn des Toten einen Kussabdruck. Totenstarre. Der gesamte Körper des Toten ist steif, was für einen Ertrunkenen recht ungewöhnlich ist. Spuren im Sand am Fundort der Leiche. Am Fundort der Leiche entdeckte ich im Sand 3 Arten von Fußabdrücken. Sichergestellter Wein. Da machen wir mal die Analyse, für die ich zu dumm bin. Der sichergestellte Wein enthält Spuren von Cyanid. The sediment contains cyanide. It turns out he was poisoned. Didn't the copper say that fellow drank himself to death? He wasn't wrong. Schuhe mit Absätzen und versteckte Polizeistiefel.
Okay. Perfekt. Light tobacco with a hint of citrus. A bright red lip rouge mark. Das dürfte den Polizeibeamten interessieren. Ja dann, let's go. Hey Dude. What now? I've still got my report to write, so make it quick. I hate to break it to you, officer, but it wasn't an accident. Care to elaborate, smarty boots? The bottle of wine I found near the victim had been poisoned with cyanide. He was dead before he hit the water. Whoa, that's a twist. Any leads on the poisoner? Nothing to put my finger on, but I might need to inspect the other drowned sailor. Well, of course I won't stop you. It's not my case anyway. We had a complaint about a body in a fountain. Can't have bodies laying about in fountains, can we? It was somewhere in Scaladio, as far as I know. You think they're connected? That is what I intend to find out. Thank you. What's happened? Where is it? In einem öffentlichen Park an der Kreuzung Harbour und Baskerville in Scaladio wurde ein ertrunkener Matrose aufgefunden. Zum Zeitpunkt seines Todes stand der Mann aller Wahrscheinlichkeit nach unter Alkoholeinfluss. Eine der Wangen wies einen Kussabdruck auf. Perfekt. Das ist ja gleich gegenüber. Oh, look, they drained the fountain and removed the body. We're too late. No matter, we'll work with what we have. Drowning in a 2 feet deep fountain. I've seen some things, but this really takes the biscuit. Ja. A cotton shawl. Could it be our sirens? Mitteilung mit Ermahnung. Officer Eckley, mir kam zu Ohren, dass Sie immer wieder vergessen, wichtige Hinweise an Tatorten zu sichern. Eine solch eklatante Geistesabwesenheit ist für einen Polizeibeamten nicht akzeptabel. Es würde mich nicht überraschen, wenn Sie auch diese Mitteilung irgendwo liegen lassen. Das war meine letzte Ermahnung, Eckley. Ich meine es ernst. Chief Constable Donovan. Well. A worn leather tobacco pouch, salt-stained from a long time at sea. Okay. 3. Last week's newspaper, the front page reads, "Sky is the limit, Governor funds Arsenal's second airship." Ja, schon wieder. A bright red lip rouge mark. Light tobacco with a hint of citrus. A broken bottle with no label. The victim won't be needing his cap anymore. I might as well take it. This wine again. Don't sailors prefer spirits? Drained to the last drop. Ugh, the litter bin is right there. Okay, Halstuch aus Baumwolle. Ein gewöhnliches Halstuch aus Baumwolle, das sich in der Nähe des Brunnens im Park fand. Die Mitteilung. Und dann das hier. Okay. Let's go, let's fetz. Uno. Wo ist der Uno? Uno ist der da.
The Woman. Na, weglaufen tut sie nicht. Sie hat ihn geschubst. Geschubst hat sie ihn. Verführt. Zeitung. Sie hat da geraucht. Nee, er hat getrunken. Sie hat das voll abgefeiert, dass sie trinkt. This sailor is another victim of the same woman. She poisoned him and pushed him into the fountain to make it look like an accident. Sherlock, the spot where he fell. I saw something. Maybe you should take a look. Blimey, the great detective is baffled by a piece of cutlery. A water-soaked matchbox from the Drinking Dutchman. Must be a local pub. Venetian copper soldi. Authentic, but worthless. Vorgehensweise der Sirene. Die Täterin bringt ihre Opfer dazu, mit Cyanid vergifteten Wein zu trinken. Nachdem das Gift seine Wirkung gezeigt hat, stürzt sie ihre Opfer ins Wasser, um es so aussehen zu lassen, als wären sie ertrunken. Ist mein Stuhl kaputt gegangen? I hate my life. Müsste ich einfach mal meinen Stuhl schnell reparieren? Ja, in dem Pub waren wir sogar schon. Ich habe Stimmbruch. Da war der Drinking Dutchman. Not in the mood for shit yet. Halt deine Klappe. Oh. You sure you're in the right place? We don't serve cocktails here. I'm looking for information about a sailor who recently drowned in Scaladio. Would you happen to know anything about him? Maybe, maybe not. Why would I talk to a landlubber about it, eh? All right then, have it your way. Offenbar kann der Barmann Landratten nicht sonderlich gut leiden. Er weiß etwas, aber will es mir nicht sagen. Noch nicht. Ja, dann ziehen wir uns an wie ein Matrose. Haben wir nicht. Extra, extra! A very British scout. Interested in some Cordona news? Yes. Check the front page. You want Konsequenzen? Nicht die feine englische Art. Was verbindet Vandalismus in einer Kunstgalerie, die Ermordung des bekannten hiesigen Malers Boniface Mercurio, geheime Zusammenkünfte in Schutz der Dunkelheit und den britischen Abgesandten auf Cordona, ein Gemälde? Wie Galeriebesitzer Werner Vogel erklärte, zeigte eines von Mr. Mercurios obszönen Werken eine teufelsähnliche Gestalt, die dem britischen Abgesandten nicht unähnlich sieht. Zudem tauchte vor kurzem eine Fotografie auf, die belegt, dass die Ähnlichkeit kein Zufall ist und dass der Diplomat eine junge Frau aus dem Flüchtlingslager missbraucht hat. Der britische Abgesandte, dessen Unsittlichkeit augenscheinlich keine Grenze kennt, wollte die Wahrheit mit allen erdenklichen Mitteln vertuschen. Fürwahr, keine Strafe wäre zu hart, und doch könnte nichts das Leid der heimatlosen schwangeren Flüchtlingsfrau ungeschehen machen.
Verhängnisvolle Schönheit. Die Polizei stürmte gestern das Anwesen von Mr. Manches und stieß dabei nicht nur auf eine dekadente, unsittliche Abendgesellschaft, sondern auch auf die Leiche eines auf Cordona allseits beliebten Schönlings namens Fabio. Der junge Adonis bot einen schauderhaften Anblick, als sein lebloser Körper auf einem Altar liegend gefunden wurde, umgeben von okkulten Symbolen, die mit seinem eigenen Blut gemalt worden waren. Mehrere Gäste der Soiree wurden festgenommen und weitere Ermittlungen ergaben, dass der Mörder mit diesem sonderbar anmutenden Vorgehen die Wahrheit vertuschen wollte. Laut einer vertrauenswürdigen Quelle soll der Besitzer des Anwesens Mr. Kurt Manches für die Tat verantwortlich sein. Er ermordete den jungen Mann, nachdem dieser nicht auf seine obszönen Avancen eingegangen war. Für diese Tat dürfte den Übeltäter der Galgen erwarten. Jetzt sind wir ein Matrose. Matrose, Matrose. Als würden wir I'm jetzt... shipping up to Boston in a few days. Ja, ich nicht. Aber es scheint zu klappen. What can I get you, mate? Nah, I'm good. Don't want to end up like that guy who drowned in the fountain after having one too many. Aye, I know the fella. Shame, damn shame. But let me tell ya, it wasn't the drink that got him. 'Twas a curse. Let me guess. It had something to do with the siren? No way, mate. That's just a daft superstition. I'm talking about a real curse here. He was from HMS Achilles. Some British schooner, nothing special. Except one of them Jack Tars shot an albatross. Everyone knows it's bad luck. Everyone. The dimwit brought the curse upon his whole crew. 3 are dead already. Wait, I've heard of only 2 such accidents. Are you saying that another man drowned? Drowned or not, they've all kicked the bucket. Just this morning, another member of the crew was found dead. It's a curse, I'm telling ya. Now we're obliged to find out if It must indeed be the curse, but how do you know all that? Why, he told me the whole story himself. The victim told you? His crewmate, the one who killed an albatross, Harry Thorne. He's renting a room upstairs. Every day, he gets completely rat-arsed, raving on and on about the bird around his neck. He's sleeping it off right now. But when the blighter wakes up, it'll be the same thing all over again. Do you have a free room? Certainly do. Dirt cheap. Here's the key. Go pick anyone you like. Weiterer toter Matrose. Wir haben erfahren, dass hinter dem Giant Sparrow Club in der Queen nahe der Kreuzung ein weiterer Matrose tot aufgefunden wurde. John ist der Meinung, wir sollten der Sache nachgehen. Matrose mit Schuldgefühlen. Der Kamerad des Opfers hat ein Zimmer im Drinking Dutchman angemietet. Dann gehen wir da doch mal hin. Oh, it smells of stale cigarettes and damp bed sheets. Not exactly the best place to stay in town. Oh, the smell alone makes me feel groggy. Groggy. If he stopped drinking, the entire alcohol industry would collapse. The same as we saw earlier. She's pretty free with her kisses. Perhaps too much for her own good. Brief von Elisa. Mein lieber Harry, wahrscheinlich erinnerst du dich nicht mehr an mich. Ich hingegen kann mich noch sehr gut an dich erinnern. Wie hätte ich unsere leidenschaftliche Nacht auch je vergessen können? Jetzt, da du wieder auf Cordona bist, könntest du mir doch im Garten der Wonne einen Besuch abstatten. Du wirst es nicht bereuen, das verspreche ich. Und was die Bezahlung betrifft, mach dir darüber keine Gedanken. Du bist mein Spezialkunde. Ich denke an dich, Elisa. So. The photo of the cursed crew. Here's Thorne, and right next to him, our first drowning victim. Crew of HMS Achilles, Cordona 1879. Now we walk into a trap, guns blazing. The game is afoot, Sherry boy. Well said.
I think I'll borrow that line from you, old chum. Oof, he's really gone on a binge. He's out cold. No use trying to wake him. Hier. Da kann man hinreisen. Ugh, this place stinks of urine and cheap alcohol. Gefunden! Well, if it ain't Mr. Smarty Boots. Guess what? You were right about the poisoning, but this time I'm ahead of the game. We've got another homicide on our hands. Same method, same everything. See for yourself. Oh. He suffered a head wound. There's caked blood in his hair underneath all the mud. Oh. A sharp, bloody rock stuck deep in the mud. The officer must have rolled the body over. An empty bottle of rum. There'd be no sirens. Looks like he slipped. This was clearly an accident. Oh Mann, ey. What did I tell you? We've a killer on the loose. I knew it. That may be true, but this here is very clearly an accident. The victim slipped and hit his head on a rock. I would have thought it obvious. Oh, you've got to be kidding me. I thought I had all this sewn up. But you just had to come along and make me look like an idiot. I hope you're happy now, genius. Just move along. So it was a curse after all. The curse of clumsiness. I hope it's not contagious. Krass. Wir müssen uns so anziehen wie der Typ. Gehen wir zu einem Kleidungshändler, zu meinem Lieblingskleidungshändler natürlich. Und dann treffen wir uns mit der lieben Dame. Perfekt. Ja, ja, danke. Hoch, hoch, hoch. Hilfe. Okay, wir haben das an. Hier. Genau. Im Garten der Wonne. Doch, doch, du weißt etwas. Can you satisfy my curiosity? Ah, I know this, yeah. Let me help you. Also hier irgendwo. I don't know. Werden wir sehen. Sieht doch aus, als würde sie warten, oder? Could you help me? Oh, sorry. I know nothing about it. But I can please you in another way. Aha, ich weiß, warum es der Garten der Wonne ist, ihr. Ha, okay. Kann ich da in das Gebäude rein? Bekannt, wo Prostituierte unter den Fittichen von Madame Pauline ihrer Arbeit nachgehen. I don't suppose you remember me, do you? Du musst Elisa sein. You must be Eloise, yes? I got your letter. Wonderful. No point beating around the bush then. I've missed you, love. I wonder if you still have your prowess. Why don't we go to my place for some wine and something extra? How could I refuse such an offer from a pretty girl like you? Let's go right now. Wonderful. Follow me. It's not far from here. Here we are. Make yourself comfortable, love. There's wine on the table. You should have some. Loosen you up. Bring out your naughty side. Won't you drink with me? Absolutely. I'll join you in a minute. I just need to powder my nose. All right then. I'll be waiting for you, pet. Did you just call her pet? Seriously? Boy, you are truly hopeless, Sherlock. Yeah. Siren's song. She is consistent, I'll give her that. The bottle was open and the cork replaced. Not bad. A fresh lick of paint,
some warm touches, and anyone could call this place a home. Enjoy your wine, sweetie. I'll be out in a minute. Hey, if you want to keep this stupid act up, you better pour out the wine, and quick. Hurry up, she'll be out any second. Stress mal nicht. HMS Achilles, Friday, 5 p.m. She prepared for their arrival. Brief von Elisas Mutter. Liebste Elisa, anbei das Geld, das ich dir schicken wollte, wie in meinem letzten Brief versprochen. Dein Vater mag zwar nach wie vor dir die Schuld zuschreiben, aber ich tue das nicht, mein Schatz. Ich weiß, dass du nichts dafür konntest. Er lässt zwar nicht mit sich reden, aber ich bin mir sicher, dass er dich auch total vermisst. Ich bitte dich inständig, komm zurück nach Hause. Bis dahin denke ich an dich und schließe dich in meine Gebete mit ein. Deine dich liebende Mutter, Rachel Esposito. The beloved child of a rich family. And done. No hard feelings, Mr. Fickus, right? Whoopsie doopsie. Come on, hurry up. Ah, she's smoking citrus-flavoured cigarettes. The dots connect. White powder with a bitter almond-like odour. These are no smelling salts. It's cyanide. This lip rouge looks good on her. Just saying. Elisas Tagebuch. Oha, lesen wir Tagebücher. Und noch einer ist tot. Eigentlich hätte ich genug Ton verspüren müssen, als sein Körper vom Wasser umspült wurde, aber dem war nicht so. Stattdessen war da nur mein Seelenschmerz. Wenn meine Erinnerungen doch nur so verschwinden würden wie die kleinen Wellen im Wasser. Ich wünschte, ich könnte diese unsägliche Gasse ebenso vergessen wie meine Angst und Hilflosigkeit, als sie mit ihren Händen meinen ganzen Körper begrapschten. Dieser Schmutz lässt sich nicht abwaschen, selbst nicht dadurch, dass ich ihnen das Leben aushauche. Allerdings ist nur noch einer von ihnen übrig. Es ist zu spät, jetzt damit aufzuhören. Oh, here she comes. Sorry for making you wait, sweetie. I hope the wine has kept you good company. Oh, yes. I needed to wet my whistle real bad. Splendid, Harry. Bravo. Refreshing, isn't it? Now let me refresh your memory as well. I don't feel so well. As well you shouldn't. But don't worry. It'll be all over soon. It won't hurt. Much. At least not as much as when you and your friends forced yourselves on me. Not as much as when you ripped away my clothes, my dignity, my life. I've hated you with all my heart. But not anymore. Now I forgive you. Truly I do. Let me kiss you good night. Now, that would hardly be appropriate, miss. Wait, what's happening? It's time I drop my act. This beard is false. I'm not Harry Thorne. Oh, I see. You're from the police then, yes? Here to question me? There's no need. My name is Sherlock Holmes. I know that you killed Thorne's crewmates, and I know why. Well, Mr. Holmes, you can save your breath. I won't deny a thing. But please stop tormenting me with this farce. Do what you must. I'm afraid I must turn you into the police, miss. The police, you say? The police who didn't lift a finger to bring my abusers to justice. How are they any better than those animals? No, I won't give you the satisfaction.